A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Aballahu ay yarzuqa 'abdahul mu'mina illa min haitsu la yahtasib." Wa qala al-Mufaddal Ad-Dabiyyu, "Qultu li a'rabiyyin, min aina ma'ashuka?" Qala, "Nazrul hajji." Qultu, "Fa idza sadaru?" Fabaka. Wa qala, "Law lam na'ish illa min haitsu nadri, lam na'ish." Dan berkatalah Mufaddal Ad-Dabiyyu, putra neukheun, "Qultu li a'rabiyyin," aku katakan bagi orang Arab dusun, "Min aina ma'ashuka?" Dari mana itu penghidupan kau? Qala, "Nazrul hajj," berkata ianya A'rabi, bermula penghidupanku itu nazar orang haji. Qultu, aku katakan, "Fa idza sadaru?" Maka apabila kembalilah mereka itu, fabaka, maka menangis ianya A'rabi. Wa qala, dan berkata ianya A'rabi, "Lau lam na'ish," jikalau tidak kami hidup kecuali daripada sekira-kira kami ketahui, niscaya tidaklah kami hidup. Jadi Mufaddal neutanyong bak sidroe Arab dusun. A'rabi nyan ureuëng Arab nyang tinggai dalam dusun nyang buet bagian peue kheun rabe-rabe kaméng. Putra neutanyong lé Mufaddal, "Min aina ma'ashuka?" Dari pat sumber kehidupan droe? Jaweueb lé A'rabi, "Nazrul hajj," dari nazar ureuëng-ureuëng peubuet haji. "Fa idza sadaru, min aina ma'ashuka?" Meunyoe nyan ureuëng haji nyan ka leupah woe gampông maséng-maséng, nyan pat sumber kehidupan droe? Fabaka, maka geuklik lé Badu, Arab Badu. Lam klik nyan geukheun, "Seandai jih han udeb lôn, melainkan daripada sumber-sumber yang ulôn ketahui, niscaya sungguh han udeb lôn." Jadi, meunyoe kehidupan geutanyoe khusus daripada jalur yang geutanyoe prediksi atau geutanyoe ketahui tentang rezeki itu, nyan pasti geutanyoe han udeb. Pakon han udeb? Sabab le that rezeki yang datang min haitsu la yahtasib. Sedangkan rezeki yang haitsu yahtasib, nyan dit. Nyan bah. Muphom, eh? Hana? Oke, ka. Tanyong lé Mufaddal, pat sumber kehidupan gata? Pane rezeki gata? Geujaweueb, dari nazar ureuëng-ureuëng haji. Ya, tiep ureuëng jak u haji nyan na nazar-nazar geuh nyan, na hadiah-hadiah geuh nyan, nyan keunan sumber udeb. Hai teuka nazar ureuëng haji, enteuk ka na nyang geubloe kaméng, na nyang geubloe kibaih. Meunyoe ureuëng haji nyang ka woe gampông, pat teuh taudeb, pat teuh penghidupan gata? Nya, geuklik treuk. Nya, lam klik nyan geukheun, Seandai jih han udeb lôn, geutanyoe nyoe han udeb teuh, keucuali rot raseuki nyang geutanyoe teupeue, berarti sungguh han udeb geutanyoe. Pakon han udeb? Hai sabab le raseuki nyang kon rot jalur geutanyoe perkirakan. Antara raseuki nyang geutanyoe harab-harab deungon raseuki nyang hana taharab, nyan leubeh jai datang raseuki nyang hana taharab, nyang hana taperkirakan. Cuma meunyoe meusti udeb geutanyoe deungon raseuki nyang geutanyoe perkirakan, nyan kon pasti han udeb teuh. Pakon pasti han udeb? Sabab jai that raseuki nyang min haitsu la yahtasib. Ya. Nyan ban, ya, peue kheun keuyakinan, ya, A'rabi. Ya. Nyang kampông. Hah? Geuklik nyan bak nyan pertanyaannya. Ya? Ya, seolah-olah lipéh. Ya, lipéh that mantong pemahaman. Karena ka geutanyoe geujaweueb, nyan musém nyoe dari nazar ureuëng-ureuëng peubuet haji. Nyoe ureuëng nyan ka geuwoe, muphom bak ureuëng tanyong teuntang keu meunyo até ka geuwoe ureuëng nyan, ka hana lé nazar, até ka hana lé nazar, ka hana lé penghidupan. Klik tu. Lipéh that pemahaman mantong. Hai ureuëng tanyong kon karena lipéh. Geuneuk ci kiban makrifah Badu nyan. Di Badu nyan hana ituri soe nyang tanyong nyan. Ka geujaweueb treuk. Meunyoe meucéh udeb geutanyoe karena raseuki nyang tapeurkirakan, nyan pasti geutanyoe han udeb teuh. Ya. Pakon han udeb? Sabab jai that raseuki nyang hana takira-kira, nyang hana tasangka-sangka. Sementara meunyoe meusti udeb rot raseuki nyang tasangka-sangka, nyan kan leubeh dit. Ya. Atra nazar nyan teumasok atra hana geupeurkirakan cit. Hai padub teupeu na ureuëng meunazar itu. Hah? Maknanya ureuëng meunazar nyan padub teupeu meuteun na hak geutanyoe, atau jak peuglah bak geutanyoe. Cuma karena ka geutanyoe, ya, secara kebetulan musim haji nyang keubak nazar-nazarnya. Ya, maknanya na hadiah-hadiah atau na dam, ya, ureuëng peubuet haji. Di ureuëng haji ka geuwoe, ka hana lé atra nyan, meudeuh ka hana lé sumber kehidupan. Geujaweueb treuk meunan. Meunyoe meucéh udeb geutanyoe rot raseuki nyang tapeurkirakan, nyan sunggoh geutanyoe han udeb teuh. Hana peunghidupan teuh. Ya. Pakon? Sabab jai that, ya, raseuki nyang datang jih min haitsu la yahtasib. Hai, meunyoe haitsu la yahtasib nyan ka atra hana teujalok. Atra hana teujalok nyan teumasok lagèe surah buklam. Yue cre bak kayèe lé gob jak-jak. Nyan ka haitsu la yahtasib cit. Walaupun raseuki nyan deungon sabab jih, latar belakang jih, peue usaha cre kayèe. Tapi ka hana tasangka keudéh, kujak keudéh nyang makna ureuëng cre kayèe teuh, atau makna ureuëng yue buet. Meunyoe lagèe tapula padé, nyan yahtasib. Ureuëng tika geuharab. Nyan tapula padé teungoh na panen, panen na rezeki. Ya. Jadi, min haitsu la yahtasib nyan hana meucéh seudeukah seumata-mata. Leubeh umum makna jih. Baik seudeukah ataupun usaha-usaha nyang hana tapeugerakan. Wa qala Abu Hazim radhiyallahu anhu, "Wajadtu dunya syai'aini, syai'an minhuma huwa li, falam u'ajjiluhu qabla waqtih, walau talabtuhu biquwwatis samawati wal ard. Wa syai'an minhuma huwa li ghairi, falidzalika lam analhu fima madha, fala arjuhu fima baqiya. Yumna'ul ladzi li ghairi minni kama yumna'ul ladzi li min ghairi. Fa fi ayyi hadzaini afna umri." Dan berkatalah Abu Hazim radhiyallahu anhu, "Aku dapatkan akan dunia akan dua sesuatu, dua macam." Lôn kalon donya nyoe dua syik, ya, dua macam. Syai'an minhuma, satu macam atau satu sesuatu daripada keduanya, dianya sesuatu itu bagiku. Saboh syik, ya, saboh macam nyan hak lôn. Falan u'ajjilahu, maka tidak aku segerakan akan dia sesuatu, qabla waqtihi, sebelum waktunya sesuatu. Walau talabtuhu, walaupun aku tuntut akannya sesuatu dengan kekuatan langit dan bumi. Wa syai'an, dan satu macam daripada keduanya dua macam, dianya satu macam itu bagi selainku. Falidzalika, maka karena demikian tidak aku capai akan dia sesuatu pada barang yang telah lalu ianya barang, maka tidak aku harap akannya sesuatu pada barang yang kekal ia barang. Diteugahkan akan alladzi bagi selainku daripadaku. Sebagaimana diteugahkan akan alladzi bagiku daripada selainku. Maka pada apa dari dua ini dua macam aku habiskan akan umurku. Jadi donya nyoe dua macam. Saboh macam nyan milék lôn. Maka atra nyang milék lôn nyan, nyan han lôn takjil yoh gohlom watée. Ya. Walaupun lôn tuntut atra nyan deungon keukuatan langét dan bumoe. Kureueng cocok teuh gaya meunan. Maka tidak aku segerakan. U'ajjilahu. Maka tidak aku takjil, aku segerakan akan sesuatu yoh gohlom waktunya. Walau aku tuntut akannya sesuatu dengan kekuatan langit dan bumi. Nyang mangat teuntang bèk mutakallim. U'ajjalu tabaca. Falan u'ajjala, falan Kiban? Ajjala, yu'ajjilu, u'ajjala. Mutakallim kan? Ajjala yu'ajjilu. Nyang mudhari' kiban? Ajjala yu'ajjilu, u'ajjalu bah? Ha? Yu'ajjilu. U'ajjilu bah? Nyang keu nyan majhul. Falan u'ajjalahu. Hai lan nyan ka hana tamong bak fi'il madhi, ya? Nyang ka cocok. Falan u'ajjalahu, falan u'ajjalahu. Maka tidak akan disegerakan akan aku, akan dianya sesuatu sebelum waktunya sesuatu, walau aku cari akannya sesuatu dengan kekuatan langit dan bumi. Nyan atra nyang hak lôn nyan. Nyan hana geutakjil hak nyan keu lôn, yoh gohlom watée jih. Walau lôn cari sesuatunya dengan kekuatan langit dan bumi. Atra nyang sesuatu daripada dunia dan nyang raseuki lôn, nyan ka jatah. Nyan atra nyang jatah nyan hana geutakjil keu lôn lé Allah Taala meunyoe gohlom trok watée jih. Walau lôn tuntut dengan kekuatan langit dan bumi. Tapi tanyoe jatah raseuki teuh thon 2026. Nyan teuh. Tamita treuk yoh gohlom nyan. Tapakai seluruh kekuatan langit dan bumi. Tetap han trok meunyoe gohlom trok watée tu. Tetap pada waktu yang ditentukan. Hana takjil lé Allah. Nah. Wa syai'an minhuma huwa li ghairi, dan satu macam lagi daripada keduanya dua macam dunia, dianya itu bagi selainku. Saboh macam tu, dunia nyan hak ureuëng laén. Falidzalika lam analhu, maka karena demikian itu tidak aku capai akan yang sesuatu. Fima madha, pada barang yang telah lalu. Karena atra nyan hak gob, maka hana meurumpok keu lôn nyang ka u likot. Ya, dalam masa nyang ka u likot hana keu lôn. Fala arjuhu fima baqiya. Maka tidak aku harap akan sesuatu pada barang yang kekal ia. Dalam masa nyang ka u likot hana meurumpok keu lôn. Oh, nyan hana lôn harap dalam masa yang akan datang. Bak jatah gob nyang peue taharap. Hana nyang ka u likot, bék keucewa teuh. Karena nyan jatah gob. Masa nyang akan ukeue, bék taharap. Pakon bék taharap, atra gob taharap ulée. Meunyoe atra geutanyoe, nyan ti mesti. Yumna'ul ladzi, ditegahkan akan sesuatu, akan alladzi, milik bagi selainku. Pane ditegahkan? Minni, daripadaku. Kama yumna'ul ladzi, sebagaimana ditegahkan akan alladzi, milik bagiku daripada selainku. Atra nyang jatah gob, ya, nyan tercegah untuk lôn. Sebagaimana tercegah untuk gob hak lôn. Atra nyang jatah gob nyan hana mungken trok keu lôn. Ya, terhalang. Atra nyang jatah lôn nyan hana mungken trok keu gob. Atra jatah geutanyoe nyan terhalang gob, atra jatah gob terhalang geutanyoe. Maka karena nyan, fa fi ayyi hadzaini, maka pada dari mana dua ini, itu aku habiskan akan umur. Mampu pasai tapeuhabéh umu tu bak salah satu daripada dua macam nyan. Kan? Atra jatah geutanyoe teutap trok u geutanyoe. Atra jatah gob adak barangkaban han trok u geutanyoe. Adak hana tapeuhabéh pikeran, han trok sih. Até tapeuhabéh pikeran, keureugoe mantong, uh dak mantong. Nah, ôk takai putéh. Péng teutap hana. Até ka trok tu teunah. Ya, nyoe ureueng hana teumpat teunah. Ya. Tanyoe até ka trok, até ka trok, baru tateupeue. Nyoe ka lheueh meutuléh jameun. Ya, meunyoe gohlom trok nyoe peue na meutuléh peue han. Peue na meutuléh peue han. Até ka nikah ilèe peue? Até ka nikah. Berarti ilèe ka jeuet keu peurumoh. Masalah han itueng tu teuh nyan laén lom. Pokok jih ka han itueng lé peurumoh keu. Watèe ka tameunikah bunoe ka lheueh ijab kabul nyan ka zaujatuka, ka jeuet keu peurumoh teuh. Nyan takheun ata tanyoe. Peue makna ata tanyoe? Ka lheueh kumé reunong. Ya. 90% nyan ata kamoe. Ya. Tapi ka mulai jadi nanti pajoh reunong lé kaméng. Ya. Ya. Mulai jadi je nyan. Nyang keujeuet kan hana. Han jeuet, peue keuh tanyoe han jeuet dek-dek that. Bak hi nyoe ka item, mé reunong. Ka na calon baru, ka. Ka lheueh mé reunong, ka. Pajan nikah hai, 2026. Nah, kan? 15 uroe treuk nikah, ka hai beurangkat. Ka hana jadeh nyoe. Tapi meunyoe ka lheueh taijab kabul, ka nyoe. Ka nyoe peurumoh. Keujeuet dak basa ureueng tuha mé teunda. Mé reunong nyoe keu mé teunda. Tanda geutanyoe calon lakoe gob, tanda si inong nyan calon peurumoh gob. Mé teunda. Teu ureueng gara-gara ipateue reunong keu klik. Nyan saban lagèe ureueng ipeungeut lingke. Eh? Bak itugom that raya tu. Eh? Ipuplueng sang ubé sapai ke. Ibreun lom. Kuat itugom ibreun. Ban tapeutah cupu tu. Ban tabalah ka angkeuet tu. Ha. Klik tu ureueng. Pun klik. Bunoe that raya angkeuet. Itugom kawé lôn bunoe that brat tadi. Ternyata ka angkeuet kurôp. Ini kok bangai nyoe dah klik nah. Eh? Até itugom bunoe nyan tanda angkeuet rayeuk sagai. Hi angkeuet rayeuk. Tabalah ka angkeuet kurôp. Biasa. Nyang meunan di. Bèk taklik untuk naik pulang reunong. Alhamdulillah, biasa. Untung na jadi nikah. Hai teuka pulang reunong, nyang ka tanda kon ata geutanyoe. Nyoe deuh nikah, entah na woe-woe pakri. Jadi, karena pergerakan putra yang ditakdir, ya, hana, iban pergerakan ata gaib. Takdir nyan ata gaib. Cuma karinah-karinah jih. Karinah nyan kon tanda, tanda nyan ka hana pasti. Fahadza dawaun min jihatil ma'rifah. La budda minhu li daf'i takhwifi syaitani wa inzarihi bil faqri. Maka bermula ini itu obat dari segi makrifat. Yang tidak boleh tidak daripadanya obat untuk menolak, ya, peutakot syaitan dan ancamannya syaitan dengan kefakiran. Nyan ingat lagée saat nyoe geupeugah likot, nyan ubat rot segi makrifah, rot segi ilmu. Teupeue, beutateupeue meunan. Nyan hanjeuet han. Ya. Makrifah lagée nyan, atau ubat di segi makrifah nyan hanjeuet han untuk taatasi peue syaitan dan ancaman syaitan dengan kefakiran. Karena syaitan nyan jipeue geutanyoe keu fakir. Jadi geutanyoe tapeubuet kebaikan, atau tapeubuet agama, jipeue geutanyoe keu fakir. Mangat bék yö keu fakir kiban, beuteupeue tanyoe. Ya. As-salisu ay ya'rifa ma fil qanaati min izzil istighna. Bermula yang keulhèe itu bahwa mengetahui yang seseorang akan barang yang ada pada qanaah, yaitu daripada kemuliaan tidak berhajat kepada orang lain. Istighna tuntut kaya, kemuliaan tuntut kaya. Tuntut kaya peue? Hana peureulèe keu ureueng laén. Hana ketergantungan geutanyoe terhadap ureueng laén. Jadi beutateupeue bahwa di saat geutanyoe qanaah, nyan inan na kemuliaan. Peue teuma kemuliaan? Hana ketergantungan geutanyoe kepada ureueng laén. Jadi, até tateupeue meunan, tergerak geutanyoe untuk qanaah. Wa ma fil hirsi wat tam'i minad dzulli, dan mengetahui akan barang pada rakus dan tamak daripada kehinaan. Meunyoe geutanyoe bulo, ingin tapeusaho peue nyang na, meunyoe geutanyoe menggantungkan harapan bak ureueng laén, nyan hina. Até qanaah mulia. Até rakus dan tamak hina. Nyoe ureueng nyang beurakal geupiléh mulia ketimbang daripada hina. Fa idza tahaqqaqa indahu dzalik inba'asat raghbatuhu ilal qanaah. Maka apabila pasti di sisinya seseorang oleh demikian, niscaya terbangkitlah kegemarannya seseorang kepada qanaah. Nyoe watèe makrifah bunoe nyan ka tahkok, ka pasti na bak geutanyoe, nyan pasti terbangkit, terdorong geutanyoe galak kepada qanaah. Memadai, mempadai menerima dengan apa yang dibagikan oleh Allah Taala. Nyang qanaah. Paleng kureueng inoe qanaah watèe lheueh wujud dah. Eh? Teuka kureueng that. Eh? Taharap siaré teugunca, dudoe meurumpok lhèe naleh. Nyang ka talhèe naleh nyan ju taqanaah. Bèk hana qanaah sagai. Ya. Ka tapeugöt usaha. Taharap, ya, 100 kilo, meurumpok 10. Ka keu nyang 10 nyan tateurimong. Bèk lé tameupèk-pèk, bèk lé tameungeuluh, bèk lé taandai-andai. Li'annahu fil hirsi la yakhlu min ta'bin, wa fit tam'i la yakhlu min dhullin. Karena sesungguhnya hal wa sya'an, pada rakus itu tidak sunyi ianya seseorang daripada kelelahan, dan pada loba tidak sunyi ia seseorang daripada kehinaan. Meunyoe geutanyoe rakus, meunyoe geutanyoe buloe, pasti hék. Ya, tuboh hék, pikeran hék. Meunyoe geutanyoe tamak, menggantung kepada ureueng nyang laén, ya, meukeureuléng kepada harta nyang na bak ureueng laén, nyan pasti hina geutanyoe. Enteuk ureueng kuat meulakèe ngon ureueng hana meulakèe. Nyan kan deuh mulia ureueng hana meulakèe. Meunyoe ureueng meulakèe nyang ka kuat that, kayée gob di meurumpok ureueng. Di meurumpok nyoe kayée gob. WA teuh hai buka. Hai buka WA tu susah, iya tu ni kuprah lom. Ya. Dia buat ithèe-thèe. Nah, harga diri ka deuh. Tapi meunyoe ureueng hana meulakèe, nyan haibah geuh nyan bak gob. Hai geuh nyan peudeh tak peudeh, pian tong meulakèe. Ya. Walaisa fil qanaati illa alamus sabri anis syahwat wal fudul. Dan tidak adalah pada qanaah kecuali itu kepedihan sabar, jauh daripada segala keinginan dan fudul. Até tapeuqanaah droe teuh, tapeumada deungon putra nyang geubri lé Allah, peudeh. Peudeh bak peutheun droe daripada keinginan-keinginan dan daripada sesuatu yang hana berfaedah ke akhirat. Peutheun nyan peudeh nyan saba. Ya. Pajan ureueng barô ék qanaah, beusaba. Saba daripada keinginan-keinginan. Saba nyan mangat? Hana mangat. Ya, peudeh. Wa hadza alamun la yatla'u alaihi ahadun illallahu. Dan bermula ini pedih, itu tidak mengetahui di atasnya kepedihan oleh seseorang kecuali Allah. Illallaha, kecuali Allah. Peudeh saba nyan hana soe teupeu. Nyang teupeu Allah tho. Hana soe teupeu. Ureueng sampéng dah teupeu, teungoh peudeh. Dai teungoh meuhit-hit liat. Ureueng sampéng teungoh teupeu, hana teupeu. Allah tho nyang teupeu. Wa fihi sawabul akhirah, dan padanya kepedihan atau padanya sabar itu pahala akhirat. Peudeh nyang teupeu, peudeh geutanyoe tok nyang teupeu Allah, óh lheueh nyan di ateueh peudeh nyan na pahala watèe uroe akhirat, pahala sabar. Wa dzalika mimma yudhafu ilaihi nadrun nas. Wa dzalika mimma yudhafu ilaihi nadrun nas wa fihil wibalu. Dan bermula yang demikian, itu sebahagian daripada barang yang dibangsakan kepadanya barang akan pandangan manusia. Wa fihil wibalu wal ma'samu, dan padanya itu akibat wal ma'sam dan tempat Desya. Summa yafutuhu izzun nafsi. Kemudian hilang akannya seseorang oleh kemuliaan jiwa. Wal qudratu ala mutaba'atil haq, dan hilang oleh kesanggupan di atas mengikuti kebenaran. Nyan hôi woe keudeh. Bunoe pada loba, pada rakus, hana sunyi daripada kelelahan. Dan pada loba hana sunyi pada kehinaan. Dan bermula demikian, rakus dan loba itu sebahagian daripada barang yang dibangsakan kepadanya barang akan pandangan manusia. Meunyoe rakus dan tamak bunoe, nyan itamong dalam perkara yang ditupu oleh manusia. Meunyoe peudeh saba bunoe ka hana jitupu lé manusia, nyang tupu atoe Allah. Ya, watée takanaah, peudeh saba. Ya, saba peudeh nyan nyang tupu atoe Allah. Meunyoe hana kanaah, rakus dan loba, nyan peudeh cit. Ya, karena watée rakus bunoe, watée tamak hina. Atra nyang timbul daripada rakus dan tamak nyan adalah atra nyang jitupu lé manusia nyang laén. Wa fihil wibalu wal ma'sam, dan padanya yang demikian itu akibat dan tempat dosa. Tamak, dosa tu. Tempat terjadi dosa. Gara-gara tamak tu, terhalang geutanyoe daripada kebaikan. Rhom peubuet kejahatan, ka rhot lam dosa. Nah, ini akibat jih, dunia dan akhirat. Kemudian gadôh lom kemuliaan jiwa. Nyan luput kesanggupan di ateueh mengikuti kebenaran. Jadi, meunyoe kanaah peudeh, hana soe teupeu selain daripada Allah. Uroe akhirat, pahala rayeuk. Meunyoe hana kanaah, peudeh cit. Tapi jitupu lé ureuëng tu. Oleh nyan uroe akhirat, geutanyoe meumasalah. Inoe donya hina. Inoe donya han sanggup mengikuti kebenaran. Jadi efek daripada rakus jai dunia akhirat. Dan jitupu lé ureuëng ramé. Efek daripada kanaah, tipu sagai. Hék bak peutheun droe sagai. Hana soe teupeu selain daripada Allah. Uroe akhirat, pahala saba. Ya. Pahala saba, ya, tanpa hisab. Nyan atra dua macam nyan teuh tapiléh. Ya. Antara peudeh jitupu lé ureuëng ramé ngon peudeh hana jitupu lé ureuëng ramé nyan teuh tapiléh. Ya. Fa inna man kasura tam'uhu wa hirsuhu kasurat hajatuhu ilan nas. Karena sesungguhnya si man yang banyaklah lobanya dan banyaklah rakusnya, itu banyaklah keperluannya man kepada manusia. Meunyoe geutanyoe rakus dan geutanyoe menggantungkan harapan kepada ureuëng nyang laén, nyan pasti geutanyoe le that hajat kepada ureuëng nyang laén, kepada manusia laén. Payah tameuleumeh-leumeh ngon ureuëng laén. Payah tameunyakni, mudahanah, meumiyueb-miyueb, kan? Watée ka meunan, "Fala yumkinuhu da'watuhum ilal haq." Maka tidak mungkin akannya seseorang oleh menyeru manusia kepada kebenaran. Harôh jipakat lé. Ya. Hana jeuet dakwah lé keu jih. Pakon hana jeuet dakwah? Kok beungéh tu. Nyoe beungéh, eh? Ya, ka le gadôh harapan bak geutanyoe. Harapan geutanyoe bak jih ka le gadôh. Ka hana jeuet dakwah lé. Wa yalzamuhul mudahanatu, dan lazim akannya seseorang oleh mudahanah. Ya, mudahanah, meumiyueb-miyueb, apa kan, bermanis-manis muka itu pokoknya. Ya. Ya. Tinggai mita sagai beumamé. Ya. Meunyoe reuki han treuk, ka meularat ié deh. Ya. Sapeue hana jipeugah hai lé meunyoe ka beungéh. Meunyoe hana beungéh, meunyoe tatem meumiyueb-miyueb meunan meuleumeh-leumeh, meunyakni meunan, adak ka hana 100% tu. Na memang tu. Ka hana buta, na juléng. Beutôi kan? Beutôi kan? Ya. Kok jih tu han buta. Nyan hana beungéh. Meunyoe até tadakwah beungéh. Até ka beungéh, ka gadôh manfaat geutanyoe. Wa dzalika yuhliku dinahu, dan bermula yang demikian itu membinasakan ia akan agamanya. Nyan meunyoe geutanyoe ka meunan, nyan adalah agama teuh. Apakah reuloh han tateujeuet seuru ureuëng kepada kebenaran, han tateujeuet teugah ureuëng daripada kemungkaran? Wa man la yu'siru izzan nafsi ala syahwatil batni, fahuwa raqiqul aqli, naqisul iman. Dan bermula si man yang tidak mengutamakan ia nyaman akan kemuliaan jiwa di ateueh keinginan perut, itu maka niscaya bermula dia nyaman, itu orang yang lemah akal, lagi orang yang kurang iman. Meunyoe geutanyoe ka hana lé tautamakan keumuliaan jiwa di ateueh keinginan pruet. Nyang peunteng keinginan pruet geutanyoe beutrok. Masalah hina, hom keudeh. Nyan meunyoe ureuëng ka meunan, nyan tanda nyan ureuëng nyang leumah akal dan kureueng iman. Meunyoe ureuëng akal geuh nyan kuat, iman geuh nyan sempurna, nyan nyang diutamakan adalah izzun nafsi, keumuliaan jiwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Izzul mu'min istighna'uhu 'anin nas." Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula kemuliaan orang mukmin itu terkayanya orang mukmin jauh daripada manusia. Keumuliaan ureuëng mukmin adalah hana berhajat kepada ureuëng ramé. Watée geutanyoe ka istighna, hana butuh geutanyoe, ya, kepada ureuëng nyang laén, nyan kana keumuliaan jiwa geutanyoe. Nyoe kan? Keu ureuëng Islam nyang dia bantu Palestina. Nyan karena ketergantungan gobnyan keu Yahudi dan kepada sekutu-sekutu Yahudi. Ya, kawan. Bék beungéh awaknyan. Bék beungéh Amerika keu deh. Bék beungéh Yahudi keu deh. Nyan nyang penting. Ipoh syedara teuh, kiban tapeugét. Penting droe teuma. Maka mukmin hana izzah. Fa fil qanaati al-hurriyatu wal izzu. Maka sabit pada qanaah itu kemerdekaan dan kemuliaan. Ya, meunyoe geutanyoe qanaah, nyan merdeka gitu. Dan mulia. Kon lamiet gitu. Kon budak gob. Merdeka. Walidzalika qila istaghni amman syi'ta takun nadhirahu. Wahtajja ila man syi'ta takun asirahu. Wa ahsin ila man syi'ta takun amirahu. Dan karena demikian dikatakan orang, kayalah kamu daripada siman yang engkau kehendaki. Niscaya adalah kamu itu bandingan nyaman. Dan berhajatlah kamu kepada siman yang engkau kehendaki. Niscaya adalah kamu itu tawanan nyaman. Dan berbuat baiklah kamu kepada siman yang kamu kehendaki. Niscaya adalah kamu itu pemimpin nyaman. Ya. Beuteukaya geutanyoe daripada siman yang engkau kehendaki. Niscaya adalah kamu itu bandingannya. Tentu geutanyoe ngon jih sebanding. Nampak? Enteuk na ureuëng gobnyan leubeh. Geutanyoe hana tabutuh keulebihan nyang na bak gobnyan. Kan tentu geutanyoe nyan. Sebanding. Gobnyan hana peureulée geutanyoe, geutanyoe pih hana peureulée keu gobnyan. Kan tentu saboh glah. Dan berhajatlah kamu kepada orang yang kamu kehendaki. Niscaya adalah kamu itu tawanan. Meunyoe geutanyoe tapeureulée keu gob, nyan beuteupeue geutanyoe nyan adalah tawanan jih. Peue nyang yue lé jih pih tapeubuet. Sandra, tersandra itu kan. Ya, ureuëng-ureuëng nyan keramai tersandra. Nyoe harus tapeubuet peue nyang jipeubuet. Nyan han teuk bermasalah. Nyang meuhana dong rot lôn, peukeulumah nyoe. Ha, begitu kan? Nyoe dosa droe. Nyang dong blah deh, peukeulumah dosa nyoe. Nyang dong blah lôn, putôh. Oh, kudang, kudang, kudang. Ha. Nanti tadong na hana yum tu. Hai kiban tapeugah, yang penting itu beuseulamat. Nyoe bahasa Aceh, asira nyan kan jeuet geutanyoe tawanan gob. Jaroe gob ka lalu piep pha geutanyoe. Nah. Taiman. Nyata meulawan ni rintang. Sampai tak op-op aju. Ya? Ya. Kena geukheun lé ureuëng Aceh mana? Pane até meulawan. Ya. Jaroe, jaroe keubah tranyan baik. Tertawan. Oleh nyan, wa ahsin, berbuat baiklah kamu kepada orang yang kau kehendaki. Nyan pasti geutanyoe jeuet keu pimpinan jih. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baiklah kamu kepada manusia, niscaya kamu menguasai hatinya. Jeuet geutanyoe keu raja. Ka muphom kan? Ar-rabi'u ayyuktsira ta'ammulahu fi tana'umil yahud wan nasara wa aradhilin nas wal hamqa minal akrad wal a'rab al ajlafi wa man la dina lahu wa la aqla. Bermula yang keempat, itu bahwa memperbanyaknya seseorang akan pemikirannya seseorang pada bernikmat-nikmat Yahudi dan Nasrani dan yang hina-hina daripada manusia dan orang-orang dungu daripada akrad dan a'rab. Daripada akrad, akrad nyan jamak daripada kurdi. Ada pakiban ureuëng Kurdi jameun. Ya, daripada Kurdi dan daripada Arab yang pegunungan. Arab gunung, Arab dusun. Lheueh nyan pada meunikmat-nikmat siman nyang hana jeuneh agama bagi mereka itu, dan hana jeuneh akal. Beu le tapike, ya, beu le tata'amul, tadalami, ya, pada meunikmat-nikmat ureuëng Yahudi dan ureuëng Nasrani dan manusia-manusia nyang hina dan ureuëng-ureuëng dungu. Ureuëng nyang hana pike keu akhirat, makna dungu nyan, lawan daripada akyas. Nyan akyas ureuëng nyang pike, nyang na pike keu udeb lheueh maté. Meunyoe hamka, nyan hana pike keudeh. Maknanya ureuëng-ureuëng nyang hana agama, ureuëng-ureuëng hana akal. Summa yanzuru ila ahwalil anbiya wal auliya. Ya, kemudian melihat ia kepada keadaan para nabi-nabi dan para wali-wali. Wa ila sumtil khulafair rasyidin, dan kepada perilaku khulafaur rasyidin. Wa sairi sahabah, dan ketinggalan para sahabat-sahabat dan tabi'in. Ya, jadi pike keu nikmat Yahudi Nasrani, ya, beu le tapike, ya. Lheueh nyan tapike tentang keadaan para nabi, para wali, khulafaur rasyidin, ya, Sayyidina Abu Bakar kiban udeb, Sayyidina Umar kiban udeb, ya, Sayyidina Utsman kiban, Sayyidina Ali kiban. Ya. Lheueh nyan kepada para sahabat-sahabat yang lain dan para tabi'in. Wa yastami'u, wa yastami'a, dan bahwa mendengar ia ahadisahum, akan pembicaraan-pembicaraan mereka itu. Wa yutali'a ahwalahum, dan dimutalaah ia akan keadaan-keadaan mereka itu. Wa yukhayyira aqlahu baina ayyakuna ala musyabahati aradhilin nas au alal iqtida'i biman huwa a'azzu asnafil khalqi indallah. Hatta yahuna alaihi bidzalika sabru ala dhanqi wal qanaati bil yasir. Lheueh tapike nikmat Yahudi, nikmat ureuëng hana agama. Lheueh nyan tapike kepada keadaan para nabi, para wali, khulafaur rasyidin, para sahabat. Lheueh nyan tadeungoe, tabaca haba-haba ureuëng nyan mandum. Lheueh nyan tamutalaah keadaan-keadaan ureuëng nyan. Lheueh habéh nyan tateupeue atra nyan, tatanyong teuh bak akai teuh. Keu soe galak keu kah? Galak keu saban ngon Yahudi atau galak keu saban ngon Nabi? Ha, nyan tatakhier bak akal. Ya, peue galak keu lagée Yahudi atau galak keu lagée Nabi? Ikot Yahudi atau ikot ureuëng-ureuëng nyang mulia di sisi Allah? Nyan tapike dua macam nyan, kemudian tapeupiléh bak akal geutanyoe. Nyan insya Allah akan mengentengkan sabar di ateueh kesempitan dan mempadai dengan yang sedikit. Nyan han that peudeh lé, watée tasaba treuk nyan han that lé peudeh. Ya, peudeh-peudeh, tapi ka enteng. Muphom kan? Meunyoe qanaah, nyan geutanyoe mirip dengan para nabi. Rakus dan tamak mirip dengan Yahudi atau mirip dengan ureuëng-ureuëng nyang hina. Tanyoe ho galak teuh? Galak mirip kepada ureuëng nyang hina atau galak mirip geutanyoe kepada ureuëng-ureuëng nyang mulia? Nyoe ureuëng meuagama pasti galak beusaban dengan ureuëng-ureuëng nyang mulia. Nyan arti ka galak keunan, peudeh-peudeh bacut, ka ék tapeutheun. Fa innahu in tana'ama fil batni fal himaru aksalu aklan minhu. Karena sesungguhnya seseorang jika bernikmat-nikmat ia pada perut, maka bermula keledai itu lebih le nisbah makan daripada seseorang. Nyan geutanyoe taneuk meunikmat-nikmat rasa pruet. Nyan hayeue keledai ngon deh. Padub sagai makanan geutanyoe. Nyan? Dubna sagai tapajoh makanan. Keledai leubeh jai daripada geutanyoe. Lumpuek. Wa in tana'ama fil wika fal khinziru a'la rutbatan minhu. Dan jika bernikmat-nikmat ia seseorang pada bersetubuh, maka bermula babi itu lebih tinggi martabat daripada seseorang. Meunyoe meunikmat-nikmat rot bersetubuh, rot manok, nyan le aneuk bui ngon geutanyoe. Teuga bui, nyan. Jiôh that nyan martabat bui ngon strategi nyan ngon geutanyoe. Ibui siblah-blah sigoe itu aneuk. Wa in tazayyana fil malbas wal khail, fa fil yahudi man huwa a'la zinatan minhu. Dan jika berhias-hias ia seseorang pada pakaian dan pada kenderaan, maka sabit di dalam Yahudi itu siman, dia nyaman, itu lebih tinggi nisbah hiasan daripada yang seseorang. Meunyoe takeuneuk meuhayeue-hayeue geutanyoe rot hiasan, pakaian geutanyoe beulagak, kenderaan beulagak, nyan beudadeupu leubeh hayeue Yahudi ngon geutanyoe. Hana pat kok. Nyan lam lhèe macam nyan inan meuputa-puta pikeran ureueng. Eh? Pruet, wika, harta. Meunyoe tameuhebat-hebat rasa pruet, nyan talo geutanyoe lheueh keu keulidèe. Meuhebat-hebat rot perempuan, nyan hayeue bui ngon geutanyoe. Meuhebat-hebat rot peue kheun, rot hiasan, rot harta, nyan lheueh Yahudi. Maka uroe nyoe ureueng nyang paleng kaya di donya Yahudi kan. Meureuni kawan keu depu nyang hana payah survei. Hana payah survei, hana payah peugah sensus. Dari jameun sampai ukeue kayaknya. Al-khamisu ay yafhama ma fi jam'il mal minal khatar, kama dzakarna fi afatil mal, wa ma fihi min khaufi sirqah wan nahbi wad diya', wa ma fi khulil yad minal amni wal firar. Bermula yang kelima itu bahwa memahami seseorang akan barang pada menghimpun harta itu daripada bahaya. Pane barang nyan daripada bahaya. Sebagaimana barang yang telah kami sebutkan pada bahaya-bahaya harta dan barang-barang padanya harta daripada takut pencurian dan perampokan dan hilang. Até tapeusaho harta nyan le bahaya nyan. Lagèe nyang ka lheueh peugah di likot. Lheueh nyan bak tapeusaho harta nyan, bak le harta geutanyoe inan pih hana teunang. Yo teugi cu, yo teugi rampok, yo teugi gadôh. Ya. Nyan yo nyan hana habéh-habéh. Seulama mantong na harta. Hai na harta kan sabe yo teupicu. Jadi udép nyan udép lam keuadaan yo sabe. Tapi kita nyan udép lam keuadaan seunang, padahai lam keuadaan yo. Wa ma fi khulwiyat, dan barang, dan memahami ia akan barang yang adanya barang pada sunyi tangan. Pane barang nyan daripada aman dan kosong pikiran. Meunyoe geutanyoe hana le harta, nyan aman geutanyoe. Na yo pancuri, peue yo ku? Sapeue that. Na yo keu peurampok, peue yo ku, putai neuk rampok. Na yo keu gadoh, hana peue yo teuh. Aman keudroe teuh pikiran. Wa yata'ammala ma dzakarna, dan bahwa apa kan, berpikir ia akan barang yang telah kami sebutkan akan barang pada penyakit-penyakit bahaya, penyakit harta. Ma'a ma yafutuhu, beserta barang yang luput ia barang akannya seseorang, minal mudafa'ati an babil jannah ila khamsi mi'ati amin. Daripada tertolak daripada pintu syurga hingga 500 tahun. Nyoe geutanyoe le harta, harta halal, tapergunakan pada tempat yang halal, nyan teulat tatamong syurga 500 thon. Ureuëng gasien taat, ureuëng kaya taat. Nyan teulat ureuëng kaya taat tamong syurga 500 thon. Nyan tapike-pike. Fa innahu idza lam yaqna bima yakfihi, ulhiqa bi zumratil aghniya wa ukhrija min jaridatil fuqara. Karena sesungguhnya seseorang apabila tidak mempadai ia seseorang dengan barang yang mencukupi ia seseorang akannya barang, niscaya dihubungkan akan seseorang dengan golongan orang kaya dan dikeluarkan akan seseorang daripada golongan orang fakir. Ya. Nyoe geutanyoe le harta teuh hana tapadai dengan kadar kifayah, tamita lom, dudoe le harta teuh, maka meuhubong geutanyoe dalam keulompok ureuëng kaya, seukelompok ngon ureuëng kaya. Teubiet geutanyoe daripada keulompok ureuëng fakir miskin. Wa yatimmu dzalika bi ay yanzura abadan ila man dunahu fid dunya, la ila man fauqahu. Dan sempurnalah demikian dengan bahwa melihatnya seseorang selama-lama kepada orang di bawahnya pada dunia, bukan kepada orang di atasnya. Ya, mangat sempurna atra nyan kiban. Lam masalah dunia, sabe-sabe ngieng kepada ureuëng yub geutanyoe. Bék ngieng kepada ureuëng nyang ateueh geutanyoe. Fa inna syaitana abadan yusarrifu nadrahu fid dunya ila man fauqahu. Karena sesungguhnya syaitan hal keadaan selama-lama itu memalingkan ia syaitan akan pandangannya seseorang pada dunia kepada orang di atasnya seseorang. Nyan syaitan sabe-sabe, ya, iputa geutanyoe untuk ngieng kepada ureuëng nyang ateueh geutanyoe menyangkut dengan dunia. Nyan tangieng pada ureuëng ateueh, berarti sabe-sabe geutanyoe han sép. Fayaqulu, maka berkata ia syaitan, "Lima tafturu anit talab?" Kenapa engkau lemah daripada mencari harta? Wa arbabul amwal yatana'amuna fil mata'im wal malabis. Dan bermula orang-orang yang mempunyai harta itu, ya, bernikmat-nikmat oleh mereka itu pada makanan dan pakaian. Nyoe ikheun lé syaitan bak geutanyoe. Nyoe na harta mangat, ya. Bagah trok tajak. Nyoe ureuëng gohlom na Honda. Ureuëng ka na Honda, nyoe na moto mangat. Di ujeuen hana piah tapiôh. Nyan, na hase lom. Padahai meunyoe ureuëng na Honda geungieng keu ureuëng nyang tangen, ka beureh kan? Ya? Ureuëng peue kheun ureuëng na Honda geungieng keupada ureuëng nyang tangen. Hana reuncana mita watée nyan lé. Tapi syaitan balek jih ya peuleumah bak geutanyoe. Wa yusarrifu nadharahu fid din ila man dunahu, dan memalingkan ia syaitan akan pandangannya seseorang pada agama kepada orang di bawahnya. Meunyoe masalah agama, nyan yue ngieng u yup. Ureuëng-ureuëng yub geutanyoe. Masalah donya yub nyan ureuëng yatim. Fayaqulu, maka berkata nyan syaitan, "Walima tudayyiqu ala nafsika?" Dan kenapa engkau sempitkan di atas dirimu? Peue ka peuilanya-ilanya droe. Wa takhafullaha. Dan kenapa engkau takuti akan Allah? Wa fulanun a'lamu minka, dan bermula si fulan itu lebih malem daripada kah. Wa huwa la yakhafullah, padahai dia, si fulan itu tidak takut ia akan Allah. Ya, ka malem-malem droe, malem gob ngon ulèe. Leubeh malem gob lam kumpulan jih, leubeh malem. Tapi nyang kok deuga mita. Ka peusaleh-saleh droe, keumudian ka na. Ikheun lé syaitan bak geutanyoe. Nah? Wan nasu kulluhum masyghuluna bitana'um. Dan bermula manusia seluruhnya itu sibuk dengan bernikmat-nikmat. Falima turidu an tumayyiza anhum. Maka kenapa engkau bermaksud akan bahwa engkau bedakan daripada mereka itu? Ureuëng laén meunikmat-nikmat dum, kah rencana peubeda droe ngon ureuëng laén. Pakon meunan? Hana icai sagai. Ya. Qala Abu Dzar, berkatalah Abu Dzar, "Ausani khalili salawatullah alaihi an anzura ila man huwa duni la ila man huwa fauqi." Mewasiat akan daku oleh kekasihku salawatullah alaih akan bahwa aku lihat kepada siman dia nyaman itu di bawahku, bukan kepada siman dia nyaman itu di atasku, artinya pada dunia. Dan berkatalah Abu Hurairah, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza nadhara ahadukum ila man faddalahu Allahu alaih fil mal wal khalqi, falyandur ila man huwa asfal minhu mimman faddala alaihi." Apabila melihat oleh seseorang kamu, oleh salah satu kamu kepada siman yang dilebihkan akan dia nyaman oleh Allah di atasnya seseorang, pada harta dan kejadian ciptaan, maka hendak melihat ianya salah satu kepada siman dia nyaman itu lebih rendah daripadanya seseorang, yaitu daripada siman yang dilebihkan akannya seseorang di atas nyaman. Ya, manusia nyoe na leubeh, na nyang kureueng. Nyan peugah lé Abu Hurairah dalam hadis nyang, apa, dalam hadis Nabi, apabila geutanyoe ka takalon kepada ureuëng nyang neupeuleubeh harta lé Allah dan neupeuleubeh ciptaan, bentuk, nyan lé geutanyoe meusti takalon kepada ureuëng nyang leubeh rendah daripada geutanyoe, yaitu ureuëng nyang neupeuleubeh geutanyoe lé Allah di ateueh ureuëng nyan. Ka roh meukalon kepada ureuëng kaya, nyan itu pasal kalon kepada ureuëng gasien. Ka roh meukalon kepada ureuëng putéh, nyan itu pasal kalon kepada ureuëng itam. Ya. Muphom, kan? Nyan teuh lagée nyan, aman tu. Hah? Ureuëng itam. Keukalon lam ho laén lom. Ha, ilôn na si itam. Ha, si pulan jih lé itam hana pha lom. Ha. Pokok jih teutap kalon u yup. Mangat aman. Fa bihadzihil umur yaqduru ala iktisabi khuluqil qanaah. Nah, maka dengan ini urusan itu sanggupnya seseorang dia mengusaha akhlak qanaah. Wa imadul amri as-sabru wa kasrul amal. Dan bermula tiang urusan itu sabar dan pendek angan-angan. Wa ya'lama anna ghayata sabrihi fi dunya ayyamun qalail. Dan bahwa mengetahui yang seseorang bahwa sungguh puncak kesabarannya seseorang dalam dunia itu hari-hari yang sedikit. Lil mutamatti'i dahran tawilan. Lit tamattu'i, untuk bersenang-senang pada masa yang panjang. Ya. Kesabaran geutanyoe inoe lam donya hanya beberapa hari. Tasaba beberapa harinya untuk meuseunang-seunang dalam masa selama-lama. Fayakunu kal marid alladzi yasbiru ala murarati dawa bi syiddati tam'ihi fi intizari syifa. Maka adanya seseorang itu seperti orang sakit yang sabar ia di atas pahitnya obat, karena berat rasanya obat, fi intidhari syafa, pada menunggu kesembuhan. Saba peudeh ubat siat tok, ya, untuk tameunikmat-nikmat dalam masa sehat yang panjang. Meunyoe peudeh ubat, phét ubat han tatem saba, ka kheueh payah tapeutheun di ateueh sakét nyang berkepanjangan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.